Yes, mi wel. Ok, dus nos ta bay reza e ora ei, mi rumannan. Sa ku tin ruman ku kier has lesa. Revelashon 3, ta 14 te ku 18. Si, tin ruman ku kier lesa? Ok, mi ta lesa numa. I skibi na e angel di iglesia di Laodicea. E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan ku bo ta ni friu ni kayente. Mare bo tabata friu òf kayente, asina anto, pasobra bo ta lou i ni kayente ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú, mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela pa bo bira riku, i paña blanku pa bo bisti pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i un huente pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. Sea ferviente i repentí. Ata mi ta para na porta i ta bati, i si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. I esnan, esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Esun ku tin orea, laga e tende loke Spiritu ta bisa e iglesianan. Alright. Pues nos a lesa, mi rumannan stimá, e parti di Laodisea, e último iglesia, kual manera nos a studia kaba, e ta representá tantu den e tempu ei, tantu den e tempu ei i tambe awor den nos tempu. Ok, nos kana kuné. Nos ta mir'é, nos tur ta kòrda. Ok, nos a kòrda, nos ta trata e partinan aki manera Juan a bisa skirbi na e shete iglesianan di ku tin na Asia. Grasia sea ku boso i pas, sí, pas di esun ku ta i ku tabata i ku lo bin, i di e shete spiritunan ku tin dilanti di su trono. Ok, dus nos a yega akinan. Nos a mir'el, nos a deal ku esakinan kaba, nos ta bula nan i nos ta na Laodisea, nos a pasa Éfeso, Smirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia i kana yega Laodisea. E di shete i e último iglesia aki ta representá e fase final di e tempu di fin, e último pida di historia kristian promé ku e regreso di Hesukristu. Ke men, nos ta bibando den un tempu aki, mi ruman stimá, ku Dios eigenlijk ta bai hasi su final movement. Ok, dus e movementu final aki, den e fase final aki, ta p'esei nos mester ta atento, vigilando eigenlijk, pasobra nos a yega den e fase final. Ok, nos no sa e ora ni e dia ainda, pero sa nos sa si ku segun profesia nos ta e último iglesia, e último fase den historia di Dios su iglesianan. Ok, dus finalmente e ta bisa kinanan e tema di Laodisea ta asina amplio ku nos lo mester di mas ku dos tópiko. Ke men awe nos ta bai deal souiso ku e karakter di Laodisea, si nos ta logra pasa den henter e tema, si no, souiso nos ta kontinuá e otro be. Nos ta bai studia e karakter promé, despues nos ta bai studia e aplikashon di wisio tambe, i despues nos ta bai studia algun partinan èkstra pa nos por rònt af e seri. Oké, dus e ta bisa e ora ei. Lo mester di mas ku dos òf tres tópiko pa kubri eigenlijk tur kos. Den e promé tópiko aki, nos ta bai analisá manera mi a bisa e karakter i den e siguiente tópiko su aplikashon profétiko. Tremendo. Dus e ta bisa yori, mi sa si tin un ruman ku, ja, nos a kue kaba eigenlijk. Laga mi para ketu riba Revelashon 14:1. Ta si tin ruman ku ke lesa. Djis versíkulo. Skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea: E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di kreashon di Dios ta bisa esaki: Mi konosé bo obranan ku bo no ta ni friu ni kayente, mara bo tabata friu òf kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou, ni kayente, ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa bo ta riku, mi ta bon pará i mi no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, siegu i sunú. Yes, danki, danki. Mira, ke men di parando ketu, ken ta bisa esaki? E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di kreashon di Dios ta bisa esaki. Ta ken e testigu fiel aki ta? Ok, ken ta? Ora nos Hesus. bai. Abi? Hesus sintá na man drechi. Ok. Laga nos kue, Revelashon 1:5. Revelashon 1:5. So, un hende mei puntra bo, ta ken e testigu fiel aki tantu? Anto yo bo tin kue skritura pa mustra ta ken e ta. Revelashon 1:5. Tin ruman ku tin e? Jammer ku mi no ta na kas, mi yegando sí. Ok. Ah, ok. Bon, mi ta lesa. Revelashon kapítulo 1, versíkulo 5 ta bisa: I di Jesucristo, e testigu fiel, e primogénito di e mortonan i e gobernante di e reinan di tera. Dus e ta bisa duidelijk, Cristo e testigu fiel. Dus, ora bo yega na Revelashon 3, vers 4, e ta bisa papiando di Jesus. Dus Jesus awor, papiando na su iglesia, anto ta bisa iglesia su kondishon. Right. Dus, aki nan ta sigui, nos a lesa e versíkulonan kaba, kua ta e konseho ku Dios, ku Jesus den e kaso ku ta duna e iglesia di Laodisea, di otro palabra, nos iglesia, kua ta e konseho awe pa nos iglesia. Ok. Dus e ta konsehá iglesia pa kumpra serka dje oro purbá pa kandela, kual ta fe i amor. Ungüente pa hunta e wowonan kuné, ok? I tambe un paña blanku pa tapa su sunú pa no sali na kla. Dus ok, Dios ta konsehá su iglesia mustrando loke falta. Versíkulo 7, pero e iglesia ta kontestá. Ke ta bisa? Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada. Pero Jesus ta kontestá bèk: Bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Ke men di e iglesia, mesun kos den e tempu di Laodisea mes, den e tempu históriko ei, nan tabata un siudat en berdat, dus riku. Ok, pero e mesun karakterístika e tin komo iglesia, awe tambe, ku e ta riku, e ta bon pará, e no mester nada. Di otro palabra, e no tin mester di Jesus. Anto, sinti e nesesidat di Jesus. E mes por, e no mester yudansa di Jesus. P'esei e mensahe, ora nos papia di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, ta un mensahe ku e iglesia, p'esei ruman White a bisa, e iglesia ta muriendo pa falta di konosementu di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Right? So e iglesia ta sinti su mes hustu. E ta riku. E no tin mester nada, e no mester di hustisia di Cristo pa tapa su sunú. Pero sin embargo, Jesus ta bisa ku e iglesia ta miserabel, ta pober, Siegu, e no ta mira, e ta sunú, dus e no tin disernimentu. E ta pober spiritual, e ta miserabel. Dus, esaki ta Dios su iglesia ku e stima, pero esaki ta su kondishon. Right? Dios wak, Dios no por duna un diagnóstiko na mitar òf djis pa e pashènt sintié bon. No, e tin ku dun'é e diagnóstiko korekto, esaki ta bo kondishon. Dus nos tin ku bai trata bo kondishon. I si bo ke kura, bo tin ku aseptá e konseho dje Testigu fiel ku ta Kristu. Oke, e ta bisa ta asina a sosodé ku e stat antiguo di Laodisea. Bo wak? Situá 70 kilometer zùit di Filadelfia, ku nos a studia bia pasá, tabata un stat próspero, e tabata tin tereno fértil, bèrdè, bunita, a, i tabata tin un paradeis pa empresarionan. So hopi sèn tabata drai, e tabata un lugá bon pará, e tabata riku, orguyoso i outosufisiente, el a desaroyá aktividatnan komersial i a desaroyá su propio sistema bankario. E tabata tin su mes moneda tambe, pues e no ta tin mester di yudansa pafó. Te mester si bo ke fia, bin seka nos. Nos por fia bo. Right? Te mester nan ta tin e orguyo tambe, pasobra tin di kita nos ta, ta nos ta kiko, nos ta tòrnu. E orguyo ta tei. Pero wak awor. Mi hasi asina aki. Ok. E ta bisa ki nan, ora un temblor devastador a kue Laodisea aki den aña 61 despues di Kristu, nan mes a konstruí e siudat bèk. Ok. Nan no a pidi yudansa di niun gobièrnu, ni di Roma, ni di nada. Nan mes a lanta e siudat aki bèk. Ok, dikon? Nan tabata bende lana suave, seda, ok, i es mas, nan tabata tin skolnan, dus te mete un lugá ku ta produsí, ok, e stat próspero aki tabatin industria di testil floresiente, ok, anto un kos mas ku nan tabata produsí ta esaki. Laodicea tabata famoso den su skol médiko. Ke ta manera? Pero bo wak e ta zona manera, ah, nos iglesia awe, no ta bèrdat? Pasobra nos tambe tin skolnan, òf mihó bisa nos tin hospitalnan, kiko kiko, nos tin yen ko skol. Anto e ta bisa e habitantenan di e stat ei a traha un gota di wowo medisinal pa eksportashon usando ingredientenan lokal. Te mester no tin no di importá, simplemente eksportá. Dus den otro palabra e sèn ta keda den e lugá, nan no tin no di saka e sèn. Te mester ganashi so nan tabata tin. Dus nan ta tin un fuente di wowo ku tabata yuda. Oke, Algun miya zuid di e stad tabata tin fuentenan di awa kayente, ok, djis pafó di e stad. Anto e awanan aki a ser kanalisá via un sistema, nan ta tin un pipa ta kore, ok, e ta kana yega te den e stad di Laodisea. Pero ora ke yega e awa ta bira lou. Dus ora te ora ke kana yega el a bira lou. Anto e ora ei e no tabata bon òf duchi pa bebe, wanneer e tabata marga. Dus ora bo bo bib'é, bo ta skupié afó bèk. Ok? E ta tin e sabor. Dus e ta bisa tur e echonan históriko aki ta yuda nos komprondé e nifikashon di e símbolo òf simbolismo di e iglesia profétiko aki. Dus Hesus a usa tur e kosnan ku tin di Laodisea pa kue un aplikashon spiritual kuné. Dus el a usa e awa lou ku ta kore drenta di e siudat, el a usa e rikesa ku nan tabata tin, el a usa tambe un ehèmpel riba e pañanan ku nan tabata produsí, e tela di paña ku eseinan. Anto e bisa ta impreshonante kon e karakterístikanan históriko di Laodisea ku nos a kaba di siña tabata i ta kumpli den e aplikashon profétiko di iglesia final aki. Ok, di bèrdat nos Dios ta omnipresente i konosé e futuro bon. for di komienso. Hopi tremendo. Dus e, e, e iglesia aki, òf e stat aki, mi por bisa kaminda Dios su iglesia tabata ta. Ok, manera nos a bisa hoy, ta un sentro komersial, rikesa, prosperidat, skol médiko, industria di tela i e tin un signifikashon di kristianismo den e tempu ei. Ok, awor, mi sa si tin ruman ku ke lesa riba e screen. Sí, mi ta les'é. Ok. E ta bisa, E kristiannan di e era profétiko di Laodisea ta bisa di nan mes, Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú, ta bisa den Revelashon tres dieshete. Hesukristu no ta bisa nada positivo tokante e último fase aki di kristianismo. Mas bien, e ta reprendé severamente, anto no tin elogio pa e último fase di iglesia. E E laodiseanonan ta kristiannan ku a gaña nan mes. Yes, nan ta gaña nan mes. Ok, dus nan ta, p'esei ta bisa no, bosnan ta bisa, pero ta esaki ta bosan realidat, e ku bosan ta gaña bosan mes. Oe, dus no tin nada mas kruel òf ferfelu ora ku wak un otro hende gaña bo, ok. Pero si bo meta gaña bo mes, te ora si ta hopi papelo. Pasobra ora no tin cura pa bo, pasobra bo mes ki keda den bo cos. Bo sa bo condicion, pero bo no ta busca solucion. Bo sa bo condicion, Jesus ta ofrece bo un solucion, pero bo no ke, pero nos no ke. Wak, dus no tin nada mas pio cu esey. Anto ta bisa, na e iglesia aki Hesus ta presentá su mes, kòrda bon, el a presentá nos su mes, nos a resa awor den Revelashon unu versíkulo sinku, Revelashon tres dieskuater, ku e ta presentá su mes komo e testigu fiel i berdadero. Ke men, ora bo tende testigu, ta nifiká un ku sa. No ta bèrdat? So, ora bo mira, ora ku un hende, por ehèmpel, komete un maldat, nan ta wak ku tin testigu. Anto si tin un testigu, e por bai testiguá den e korte, bisando, Ey, mi sa tal i tal ku a pasa, mi ta tei, m'a mira, m'a tende, etsetera. Dus, Hesus ta e testigu fiel, e sa tur kos di nos, no tin nada ku nos por skonde ku e no sa. Ta p'esei Jesucristo ta duna nos e diagnosis desagradabel aki bisando, Mi konosé bo obra, ku bo no ta ni friu ni kayente, mi sa di bo. Ta p'esei mes ta e úniko remedi pa bo pa bo kondishon ta ami tin e i mi ta ofresiendo e grátis. Tremendo, no? Jesus no ta kobra. Grátis. E ta bisa, e di shete i e último iglesia aki, manera nos a bisa hoy, ta represent'é e fase final. Ok. Na e iglesia aki Jesucristo tambe ta wòrdu presentá komo e Amèn. Nos a kòrda nos a lesa hoy, e Amèn i e Testigu. E ta bisa e komienso di kreashon di Dios. Ke men, e ta mustra ku Dios ta fo'i dje promé fase, pues Dios ta t'ei semper, na komienso i na final. Ok? So, hopi bes nos ta hasi orashon, nos ta kaba nos orashon ku Amèn. Asina ta. Finalisá. Right? Esaki ta e punt riba e i. Amen. Ok. Dus, e ta bisa nos e siguiente versíkulo ta menshoná e Dios di bèrdat i ta duna referensia na kreashon despues di e amen. Ok, tin ruman ku ke resa seis sinku, Isaías seis sinku dieseis te ku diesshete? Isaías seis sinku dieseis ta bisa, Pasobra esun ku ta bendishoná den e tera lo wòrdu bendishoná pa e Dios di bèrdat, i esun ku hura den e tera lo hura pa e Dios di bèrdat, pasobra e problemanan di ántes a wòrdu lubidá, i pasobra nan ta skondí pa mi bista. Dieshete ta bisa, Pasobra mira! Mi ta krea shelunan nobo i un tera nobo, i e kosnan di ántes lo no wòrdu rekordá mas ni bin na memoria. Amèn. Amèn. Ke men di e kosnan di ántes. Dios sa, pero okey, Dios, Dios nos ta kòrda den, den, den Tèstamènt Nobo ta bisa ta pasa por alto e tempu di ignoransia i e ta hasi un yamada pa tur hende, tur kaminda por yega na arepentimentu, konvertimentu. Ke men Dios ku konosé komienso i e fin ta papia. Ok? E ta bisa, esaki ta e motibu pakiko Hesus ta presentá su mes komo e Amèn i na mes momentu komo e komienso di kreashon, pasobra nos Señor ta e komienso i e fin, e ta e Alfa i Omega, dus e A i e Z, te n'e Z, e promé i e último, manera nos ta wak por ehèmpel na Revelashon unu ocho, nos por wak tambe Juan kapítulo unu, e ta bisa bo e ta e Alfa i Omega, esun ku ta, esun ku tabata, esun ku ta bin, esta e Todopoderoso. Ok. Dus awenochi, si nos para ketu un ratu, te men Hesus, den otro palabra, konosé ami i abo dor en dor. Nos a mir'é? Pasobra ora e papia di su iglesia, kòrda bon, nos no tin ku mira e kos simplemente den un sentido ora ku nos bin huntu, right? Òf iglesia komo un denominashon. Ami ku bo ta parti di Dios su iglesia, unda na mundu ku nos por ta. Nos a apseptá Kristu, nos a aseptá su bèrdat, nos ta parti di Dios su iglesia. Right? Dus, Dios konosé ami i abo ku ta parti di su iglesia, ku ta forma su iglesia. E konosé nos. Dus e ta bisa, nos ta haña nos mes awor na final di historia kristian, Den e iglesia profétiko di Laodisea, e binida di Kristu nunka tabata mas serka ku esaki awor. Oke, dus Hesus ta na porta. E ta yama, laga nos kohe. Den e buki di Kanto di Tur Kantonan, nos ta haña un deskripshon similar ora e ta ser serka di di e porta. E ta bisa den Kanto di tur Kanto dos ocho, Tende, mi stimá, ate ta bin, subiendo e serunan bulando riba e seritonan. Mi stimá ta manera un gasel òf un yu di biná, mira, e ta pará tras di nos muraya, e ta wak dor di e bentananan, e ta lur dor di e tralinan. Tur ruman ku ke resa Kanto di Tur Kanto sinku vers sinku. Sí, e ta bisa, Mi a lanta pa habri pa mi stimá, i mi mannan tabata gotia, gotia mira, Sí. i mi dedenan, mi dedenan tabata gotia mira líkido riba mannan di e grèndel. Yes. Si mira, ta mira man tabata e ta lek mane lek e mira. Ok? Si. Dus e ora ei e ta bisa ate ta bin, mi a tende, e ta na porta subiendo riba e sero. Ke men nos ta un iglesia privilegiá di mira òf eksperensiá òf nos ta eksperensiando i ta sigui eksperensiá kosnan ku e otro iglesianan no a mira, e otro periodonan di tempu no a mira. So nos ta esun ku tin e privilegio di mira e fase final, mirando profesianan kumpli i nos por mira loke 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 e profetanan a papia di dje tur e tempu. Ojalá nos nos ta para mira e binida di Hesus. I si no ta asina, ku nos sosegá den Kristu Hesus i E lo lanta nos bèk riba e último dia. Ok, dus, kiko Dios a sigui atvertí nos? Mateo bintikuater, 33, e ta bisa, Asina boso tambe, ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e ta serka dilanti di e porta. Asina boso tambe, ora boso mira e kosnan aki sosodé, sabi ku e ta serka dilanti di porta. Awor, O rumannan mes ta mira kuantu kos ta sosodé rondó di nos. Ke awe no tin duda ku nos ta den último tempu, right? Nos ta mira tur rondó di nos awor ki guera aki aya. Dus e mundu aki a bira un kaos. Nos ta mirando ku menasa ta tur kaminda i es mas banda dje guera nan aktual ku tin, nos no sa ki e efekto ku ta bai krea esaki ta pone asta ku nos alimento ta bai bira mas karo, dus ta bai ta tin mas pobresa, mas hambruna. Dus e enemigo ta preparando e tereno, mi rumannan stimá, pa e por bini den un pa fake e binida di Jesus i tambe despues di esei nos sabi ku Jesus mes tambe ta bai drenta. Dus nos ta mi koe nos ta ègt den e fase final mi ruman stimá. Ok, e ta bisa e kuminda so Jesus ke sena awor e ke sena ku nos e kuminda den versíkulo 20 e ta introdusí e refuerso e mesun konsepto aki di e ta reforsá e mesun konsepto aki di serkania. E ta bisa, Ata mi pará na porta i ta bati. Nos ta kòrda e teksto ku nos a lesa hoy? Den Kanto di Tur Kanto, kapítulo 2, versíkulo 8, At'e ta bin, tend'é, mi stimá, at'e ta bin, wak awor. Dus e ta bisa, Mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tene mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e kome. Wak, e sena ta un kos hopi importante pa nos. Right? Kuminda ta un kos tin ora bo ta anhelá pa e momento ei, ta un momento speshal ora bo ta sinta kome ku bo invitado, bo guest. E ta algu hopi speshal. Ta bèrdat? Tin bia ta bai nin over dje kuminda, pero e kuminda tin be e ta hiba na algu, e ta hiba na e kombersashon, e ta hiba na e kompañerismo. Wak awor. Dus e ta bisa, e sena ta un kuminda ku ta aparesé den Skritura Santu komo un símbolo di e reunion final den shelu. Bo a mir'é? E ta e kumplimentu di speransa Hesus a primití. Mi ruman ku ke les'é, Mateo, Markos 14, 25. Markos 14, 25 ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, lo mi no bebe mas di e fruta di e mata di wendruif, te na e dia ei ku mi bebe nobo den e Reino di Dios. Yes, e otro dam, Lucas 3, Lucas 29. 3, 29 ta bisa, I nan lo bin for di pariba i pabou, for di nort i sùit, lo sinta na mesa den e Reino di Dios. Amen. Tremendo. Ke men nos a mira e sena di Señor ta unda e sena ei, Revelacion 3, 20 te na unda e ta bai, nos ta bai eksperensi'é. Dus fe awoki, Dios ke drenta sena, ke tin un kombersashon ku nos, e ke tin un relashon ku nos. Ke pa e ora ei nos por wòrdu prepará pa topa kuné den eternidat. Hopi bunita, wak ho. Dus e sena aki e ke bai kuné te den e Reino di Dios. Wak ho. Dus e ta bisa e sena ta un símbolo importante di intimidat. E versíkulonan ei nos por lesa nan despues, ok? Pero nos ta bai riba e parti abou. E sena ta un símbolo importante di intimidat i mutualidat den e relashon. Den Medio Oriente kuminda semper a konotá un akto di komunion, ya ku hende ta sinta huntu, kome for di e mesun plato i kompartí. Nos a mir'é? E sena ta hopi importante. Oke, e ta bisa awenochi, nos gran Dios ta spera di drenta den un komunion ku nos. Ke ke? E ke un komunion ku nos. Ta p'esei mes ke ta hasi, e ta bati na porta, porta e kurason, na nos kurason, na nos mente, pero Dios mester wòrdu invitá aden pa medio di nos. Keme e porta ta habri djaden so. Nos tin esun, nos tin e yabinan pa habri e porta. Pa permití Hesus drenta. Ok? Nos tin, manera di bisa di Revelashon tres ocho. Ok? Ku, manera nan djis bisa, Revelashon tres ocho. E ta bisa asina aki, Mi konosé bo obranan, mira, mi ta pone dilanti bo, òf pone, pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera, pasobra bo tin poko poder i warda mi i i a warda mi palabra i no a nenga mi nòmber. Sí, Dios ta Dios, e ta pone habrí pa nos. Pero wak awor, e ta bisa den e iglesia profétiko di Laodisea, ta nos turno pa habri. Pasobra esaki ta Filadelfia. Dios a habri e porta. Pero den Laodisea, ta nos tin ku habri e porta p'e. Right? Ta nos turno pa habri e porta despues di un yamada largu pa kambio i arepentimentu. Dus nos ta mir'é, mi ruman, Dios ta tratando ku nos, purbando na moldia nos pa hiba nos na arepentimentu, kombertimentu. Awor lain para un ratu akinan. Hopi be, ora ku nos a boutisá, nos a drenta nobo nobo den iglesia, ok, nos a repentí, ta suppose ku nos a repentí, kombertí, si tur kos a bai bon, esei tabata loke nos lo a hasi, òf a hasi. Pero awor, pa straño ku ta parse ta, ku awor bo ta den iglesia, awor bo ta kanando ku Kristu, pero un dado momento Hesus ta yama bo na arepentimentu tòg. Anto bo ta puntra bo mes un dado momento, no ta e hende na ifó tin ku repentí, kombertí? Ami tin mester tòg, ta mi den iglesia. Ami ta salbá mi ta. Anto bèrdat rumannan? Mi ta bisa mi ta den kaba tòg. Sí, sí, pero sorry, un bon nochi. Sí, sí, pero ta asina ki e e e e pueblo hudiu tabata pensa. Sí. Ora Juan Bautista tabata ta um, prediká pa arepentí i wòrdu Sí. boutisá, nan tabata tin ku esaki ta pa e paganonan so, nan ta um, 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 asept'é Sí. pa nan mes. Ja. Dus nos tambe por ta mesun caminda ei. Juist. Sí, sí. Nos ta mira que cosa, eh, nos ta mira ku nos mes tambe tin ku yega. Anto, e ta, e ta straño, berdad. Kon Dios ta yama su mes pueblo na arrepentimiento, convertimento. Pero ora bo wak berdad, e kondishon di Laodisea, kual ta nos, kual ta e último iglesia, kual ta Dios su pueblo. Bo ta mira en berdad, si nos wak rònt i nos wak nos mes, Te ora nos mes ta mira den nos mes fayonan, pikánan, right? Kosnan ku nos no a vense ainda. Anto Dios ta yama nos pa vense nan. Pasobra mester tin vensementu. Pasobra e ta bisa, Esun ku vense lo sinta huntu ku mi Tata, ri huntu ku mi, lo sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Esei ta Revelashon tres, binti un. Ya mester tin un repentimentu, mi ruman. Ok, wak awor. Esaki nos a nos a les'é kaba, mi ta bolbe les'é. E ta bisa e problema prinsipal ku Laodisea ta ku e no ta sinti, esei ta e problema, e no ta sinti nesesidat pa kambia, e ta bon kaba tòg. So e ta riku, e ta bon pará, e no tin mester di nada, dus e no ta sinti e mes òf e no ta mir'é mes, so e ta siegu tambe, e no ta mira su kondishon. E ta gaña su mes riba dje tambe. E ta kere ke ta hustu, right? Hende hustu. Ah, e ta manera Lucas, si mi ta erate, Lucas diesocho, kaminda tin e hòmber, e fariseo i e publikano. E fariseo ta sinti ku e no tin mester nada, so e ta debolbé su diesmo, e ta hasi su kiko, su tòrno, ma e ta bon. Pero uiteindelijk nèt esun ku el a tilda komo malu, e a pasa por, e a risibí hustisia di Kristu, i e me ku ta claim di ta bon, ku ta duna su diesmo, ku ta hasi kiko, e no ta hòrta, e no ta kiko, e mes a wòrdu deklará kulpabel tòg. Dus pa bo mira Loke loke nos tin nesesidat, hamber i set di dje, mester tin di dje, ta di e hustisia di Kristu Hesus. P'esei Hesus ta ofresé e paña blanku, no ta bèrdat? Wak e ta bisa, Esun ku ta salú no tin mester di dòkter. ma esun ku ta malu, mi no a bin pa yama e hustunan sino e pekadornan. Den otro palabra, esnan ku ta sinti nan nesesidat. El a bisa tambe, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i ami lo duna boso sosiegu. El a bisa, Tuma mi yugo. Sí, tuma e yugo, pasobra dikon? E ta bisa, e ta, e ta, e ta bisa atrobe, suave, sí, mi yugo ta suave i lihé. Right? Dus tuma esun di dje riba nos. Ok. Dus, ate, ate teksto aki riba screen. Laga nos lese tòg. Tin ruman ku ke lese? Lukas 18, 9 te 14 ta hopi importante. Lukas 18, Sí. 9 ta 9 bisa. te I tambe el a konta e parábola aki na sierto hendenan ku tabata konfia den nan mes ku nan tabata hustu i tabata wak otronan ku menospresio. Dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Esun tabata un fariseo i e otro un publikano. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asin'akí den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuna dos bia pa siman. Mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ma e publikano, pará na un distansia, no kier a hisa ni su wowo na shelu, ma tabata ta bati riba su pechu, bisando, Dios, tene misericordia di mi, pecadó. Mi ta bisa boso, e homber aki, contrario di e otro, a bai su cas hustificá, pasobra ken cu halsa su mes lo wordu humiyá, ma esun cu humiyá su mes lo wordu halsá. Amen. Yes. Ora bo wak e koe bo ta bisa bèrdat. Bo ta bisa, mi no ta manera e otro hende aki. Dus hopi bia nos ta kompará nos mes, no ta bèrdat? Bo ta kompará bo mes mihó ku esun otro. Pero uiteindelijk, sin e hustisia di Kristu bo no ta nada. Sin e hustisia di Kristu bo ta shushi. Right? Kan Dios a mustra nos awe ku bo ta limpi solamente dor di mi. E ta bisa si ama si bo limpi. Manera manera Pedro a bisa ora ora el a limpia Hesus, Hesus a limpia su pia, e di no, Hesus di wak, si mi no hasié, bo no tin parti ku mi. Pedro di awel bon, limpia, baña mi fe kabé te pia. Hesus di no, no, no tin mester. Pero pasobra, ok, esun ku ta limpi kaba no mester e ku lo bay baña henter su kurpo. Den otro palabra, el a boutisá kaba, etcetera. Pero, e ta mustra nos awe ku ta Hesus so por fit nos pa e Reino di shelu. Dus, nos tin nesesidat di Hesus. No importa ken nos ta awe, kon bon nos ta kere nos ta awe, nos tin mester di hustisia, algu pafó di nos, ku no ta nos mes pa limpia nos. Ok, laga nos kontinuá. E ta bisa, E mensahe dirigí na Laodisea ta siña ku tur e rikesa di e stat ta kompletamente inútil. No mir'é? Su gran problema ta e sieguera spiritual ku ta strob'é di mira su berdadero kondishon trágiko. E no ta na altura di su situashon desesperá. P'esei Hesus ta bisa, I bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú? Bo no bo no sa ku i bo no ta mira, bo no ta sinti bo kondishon. Anto ta bisa e ora ei, e situashon di Laodisea ta berdaderamente dramátiko si nos komprondé korektamente e símbolonan bíbliko ku su deskripshon ta presentá. Desnudo den e Palabra di Dios ta un representashon di no ta hustifiká. Ma mira, dus, p'esei e iglesia aki di Laodisea tin e nesesidat di e hustisia di Kristu. Oké? Awor, dus e iglesia ta siegu, anto ta bisa den Beibel. Símbolo ta di di sieguera spiritual ta meskos ku pobresa. Wende bo ta pober spiritual. Pues e Laodiceanan no por mira nan berdadero kondishon i biba engañando nan mes den nan outoestima. Nan a asimilá e aktitutnan di e sivilisashon orguyoso, sekular, humanista ku ta inkluí ekskluí Dios for di nan kurason. Rumannan, nos ta mirando esaki gewoon, esaki ta e kondishon di nos. Si nos por usa e palabra nos aktualmente pa señalá e totalidat ku nos den dje, anto nos ta mira eigenlijk unda nos ta pará. Kemey nos tin hopi nesesidat di buska Dios, mi ruman, hopi. Kemey e echo ku nos sa un pida profesia, sa kiko ta biyendo, sa di e lei dominikal, por señalá algun tekstonan bíbliko, esei e no ta mustra na nada. E ta bon, pero e no ta yuda bo pa salbashon riba su mes. E ta parti dje bida kristian. Pero salbashon ta keda den Hesus, solamente pa medio di Hesus. Despues di a presentá e problema na nos, Hesus ta duna nos e solushon. E ta duna nos e konseho pa bin kumpra serka dje. Tuma Hesus tin su stand pará, ok, den su open dag, anto ta ofresé esun ril, e un fuente di wowo ku realmente ta kura. Ok? E ta ofresé e paña blanku, e tin e butá nèchi na hèngel ku bo size butá riba dje, bo etikèt ku bo nòmber riba dje, ta bin tin ku bin tum'é. E ta ofresiendo nos paso e stima nos, pero e ta ñe tin ku reprendé nos, versíkulo diesnuebe, i disipliná nos, pasobra si no, nos no ta repentí. Right? Nos a keda den nos kondishon, enton sin ei e no por salba nos, ni maske kuantu e stima nos, e no por salba nos den piká. E nos tin ku permitié transformá e kabe, e mente aki, e kurason aki. Dus, pa kada spiritual, problema spiritual mi rumannan, tin remedi. Ki bunito, no? Tin un remedi pa nos awe. Ok? Cristo ta representá of presentá tambe e oro refiná den kandela. Ok? P'e desnudez, Cristo ta presentá paña blanku p'e sieguera, un huente di wowo ke men no tin nada ku nos por bisa awe, pero Señor ta Señor ta komprondé. Bo sa hopi bien nos usa e palabra, Dios ta komprondé mi situashon. Pregunta awe nochi, Dios a komprondé e situashon di Laodisea? Si nos por kue den su totalidat, el a komprondé? Juist. Ta pa solo komprondé, e ta ofresé e yudansa. Ke men di E ta awe bisa no tin konosé. E Pasobra e ta bisa konosé. mi konosé. Dus, Juist. ja. Juist. Ke mi sa bon bon ki ta bo problema. Shen por shento mi sabe koe. Dus esaki bo mester. E un huente, oro refiná den kandela, paña blanko, ok, pa bo sunú no sali na kla. Dus mi tin e resèpt pa bo, ok, awe nochi nos haña e resèpt den Beibel, bo no ta tin no di bai dòkter di kas, bo no ta tin ku yama tra konsulta pa bo despues bo mira ku e nan a kit'é fo'i bo VGZ, mi sa ta ki nos tin, nan a kit'é fo'i nos, pasobra kada un konsulta di dòkter ta kobra, pero e dòkter aki no ta kobra su pashèntnan, ki dushi eh, e no ta kobra, el a skibi e resèpt pa nos, esei ta tur e ingredientenan ku nos tin ku tuma, pero bo tin ku guli e pulchi, so esei ta nos realidat, e ta bisa si ta signifikante pa komprondé ku Laodisea literalmente tabata tin oro, Ok, pero e no a sirbié di nada. E tabata riku, pero tòg a resultá pober. E tabata bende un huente di wowo, pero tòg e mes ta siegu. Imaginá bo! Pero tur e rikesa aki tabata solamente material i superfisial. Na mir'é? Awor Hesus ta insistí awor na kambio pa nan kambia pa balornan spiritual. Hesus ke trade ku nos awe. Ok, duna mi esaki, e ta troka. Duna mi bartering system. Duna mi esaki, mi ta duna bo esaya. Na mi bo kondishon, mi ta na bo esaki. Si nos ke keda enfoká riba e material i literal i no komprondé realidat spiritual, nos ta resultá e ora ei di ta pèrdí. Oké. Dus, Laodisea, mi rumannan, ta den un kondishon fafelu, pero tin remedi p'e. Oké? P'esei el a bisa den Revelashon tres diesocho, Kumpra seka mi. Den Isaías e ta bisa bo kumpra sin preis. Ok? Dus e ta bisa ta kere, dus Laodicea ta kere, e ta haciendo bon pasobra e ta basta exitoso den su proyectonan misionero, administrativo y eclesiastico. E iglesia ta crece, hende ta bautisa. Tur e triunfonan aki ta sconde e estado desespera di su situacion real. Right? Den e fase final aki e iglesia cristian, esta Laodicea, e humano a usurporá e divino. Imaginá bo. Milager ta wòrdu konsiderá mitonan antiguo. Rason a tuma lugá di revelashon i polítika e lugá di religion. Iglesia institushonal a remplasá e stat di Dios i e Reino di Dios a bira djis un konstrukshon humano. No ta esaki ta nos realidat awe, mi rumannan? Letterlijk, no? Letterlijk, letterlijk nos realidat. Mi konosé bo obranan. Pero den e kondishon ei, mi ta yama i ta skupi bo for di mi boka. Ke men, pa nos por kana yega na final awe, mi rumannan stimá, Hesus no por guli e awa lou ei, se ta marga. E ta yeta skupié saké afó. Anto e pregunta ta, Mi ta lou? Mi ta marga? Kon ta ku mi mes? Right? Dus esaki ta hopi bon pa nos por para ketu riba dje. Ok, e awa aki no por gulié, e ta malu. Ta p'esei si mi keda den e kondishon lou ei, e ta skupi mi saka mi afó. P'esei Pero Hesus a bisa, Sí? komo personal, kada, kada, kada un di nos personal, pregunta ta, nos mes por sa ku nos ta lou òf nos ta kayente òf nos ta kayente òf friu? Ok, e promé kos ta, E promé kos ta, ora ku pasobra nos ta mirando ku loke e iglesia falta, un di e kosnan prinsipal ta e paña, ku ta e hustisia di Kristu. Oke, awor, ora ku bo studia, por ehèmpel, e tema di hustifikashon pa medio di fe, bo ta bin dal den un sita, por ehèmpel, ku ta bisa, Esun ku kere ku e ta kla kaba òf el a alkans'é kaba òf ke ta te aya ku e no tin mester nada mas, e ta bisa bo eigentlik nèt e hende ta leu. Ke men bo ta leu pasobra bo ta kere ku bo ta okey kaba, anto e ora bo ta leu mes fo'i Kristu. Bo mende? E ta bisa bo pasobra esun ku eigentlik ta santifiká òf ta den e proseso òf ta kresiendo den santifikashon, subiendo halturanan haltu, e mes no ta yama su mes santu. Ken e ta santu sí den bista di Dios, pero den su mes bista e ta mira su mes shushi. Mas serka di Dios, mas malu mi ta mira mi mes. E nesesidat tin ku keda, mi no por yega na e e mi ta kla kaba. Pero mi yega einan mi mi a kue awa no. So outomatis mi ta bai kai riba mi mes sistema, mi ta bula Hesus afó pasobra mi ta kla kaba, mi ta mi ta ready, mi ta mi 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 ta hasiendo bon, mi mi ta bira men koke hòmber fariseo no. Mi ta yuna, mi ta hasi kiko, mi ta hasi torno, mi no ta manera e publicano ei, kiko, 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 anto net e ku tur e tin ku acht ku nege ei a bai sin wòrdu hustifiká. Ke hende, e ta un bon pregunta Edmira, anto e kontesta ta, e kontesta ta asina aki, nos tur tin mester di Hesus, nos tur tin mester di busk'é tur ora. Sin pensa ku ma ma yeg'é. Anke den bista di Dios e por bisa, Edmira ta perfecto y recto, un muher husto aparta for di maldad. E por bis'é, pero di bo mes bo tin cu keda depende di dje. Right? Dus mi tin mag di pensa mas di mi mes di loke Dios ta pensa di mi. Y mi no sa ke ta pensa di mi completo. Dus mihó mi keda den mi mente ku mi tin mester dje, ku mi yega na mi mente ku mi ta kla kaba. Right? P'esei ta bisa. Mi por Sí? bisa algu riba e parti ei, Sí. pasobra mas serka di Hesus mi ta, mas mi ta mira mi kondishon. Dus Sigur. e punto ta ku ta einan mi tin ku keda di ta den humildat Sí. Pasobra Dios no por traha ku e kurason ku ta orguyoso, no? Te mende Korekto. mas mi keda serka dje, mas mi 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 entregá mi bida na dje, anto mi ta mira en berdaderamente e kondishon ku e ta bisa ku mi ta, pero ku mi mester ta serka dje. Dus esei ta e punto ku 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 nos mester hala, pasobra e teksto ku Steve a bisa hoy ta pasobra pa pa mi no kere ku mi ta bon pará, no? Pasobra wak pa bo kere ku bo ta pará pasobra Ya, un esei ta e kos. Ke men e punto ta ku mi tin ku hala mas i mas serka di Hesus i i i i i den humiliashon. Pasobra ora ku nos hala, mi ta por ta keda ripití, ora ku mi hala mas serka di Hesus, e ora mi ta mira kon shushi mi ta. Mi kasa Steve a menshoné awor tambe, ke men bo ta mira kon shushi bo ta anto ku bo tin mester di dje. Bo Juist, tin juist. mester di dje. So esei ta hopi Sí. importante. Ya. Juist, juist. Wak, bo mester, wak, nos tin mester den un sentido pasobra bo no por konfia bo mes tampoko. Poko pasobra e momento wak, e parti manera Pedro, apòstel Pedro, ora ku el a konfia den su mes awo, el a hasi trakam sink. Pero e ta kana bon ku Cristo. Pero pa bo mira, ne, e, e kita ke el a kita su bista for riba Hesus a pone sink. Por ehempel tambe bo tin ora ku el a bisa, no, tur hende por bai laga bo, ami si lo no bai, ami si lo no ninga bo. Tur hende, ami no. Hesus di, Wèl, laga mi bisa bo un go. Awenochi mes, promé ku gai kanta, tres be lo bo ninga mi. Bo a mir'é? Pues Hesus a boli mustra Pedro, Bo mira, bo ta konfia den bo mes. Bo tin un kere den ami. Ta ami so por yuda bo. Wak esei ta e e setting korekto. Nunka dependé riba bo mes. Keda konfia riba Hesus, maske ku bo no ta huma, bo no tin problema ku adikshon, Bo ta come bon, bo ta haci ehercicio, bo ta drumi tempan, bo ta lesa bo Bijbel, bo ta haci oracion, bo ta bai iglesia. Dus ora bo wak bo lista di cos, bo bisa, ey, mi ta canando bon. Pero esey no ta nifica cu mi ta cla of mi por declara mi mes cla. Amen. Dios ta declara nos mes, por ehempel, Enoch, eh. Ora bo studia e e parti di Enoch, el a keda tra, tra, manera Bijbel bisa den Filipenses dos diestres, dos diesdos, Tra riba bo bo salbacion cu temor i temblamentu. Como asina Enoch a tra, anto Dios a bisa, ok, ok, mi ta bay tuma bo awo. Bo a keda Dios a bisa awo. Nos no por bisa awo. Como de? Dios tin cu declara esey di nos. Ok, hermana Tiara. Sí, Um, sí, bon tardi. Mi tin un pregunta. Awor, ora nos salba, um, ainda um, nos lo sinti e necesidad ei? Ok. Como de mi pregunta. Sí, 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 sí. Wak, e manera, e manera escritura ta bisa, eh, nos ta salbá pa gracia. No bisa manera den, den Génesis 6, 8, e ta bisa bo Noe aña gracia den bista di Dios. Ke men e tópiko di redenshon, manera Spiritu di Profesia tambe ta pone, e ta bisa bo ta un kos ku nos lo bai studia pa eternidat e koi. So e ta asina grandi ku awoki nos ta komprondé pa un parti, pero nos ta bai kaba di mira ku e tiki tiki Dios ta bai kaba di unfold henter e plan di redenshon, kon el a salba, kon e ta henter e koe ke men nos ta bai ta gradesido na Dios. konstantemente. Bo manera, pero souiso un parti sí, e naturalesa ku nos tin awor ku ta e naturalesa pekaminoso, souiso nos lo no ta bai tin e tempu e e ora ei mas. Pasobra ta bisa bo, na Hesus su benida, nos lo wòrdu transformá den un fregá di wowo, den un abrí será di wowo, nos kurpanan mortal lo bisti inmortalidat, nos lo bai haña e naturalesa perfekto bèk manera Adam i Eva tabata tin promé ku piká. Dus, e ta bisa bo den Revelashon, lo no ta bai tin doló mas, lo no ta bai tin yoramentu mas, no tin morto mas, i e kosnan promé a pasa i ata tur kos ta bira nobo. Ten Dios ta renová e mente ku nos tin aki, kita tur e preokupashon ke kon ai, numa awor nos ta bai sigui siña di Hesus i e plan di redenshon. Ke men e doló ke kon ai bo no tin nan mas, e karga, e peso di piká, nos no ta bai tin kon ai mas. Comprende? Si nan si Hesus ta veeg no pasobra e ta e ta e ta koma ta hasi biba. Awor aki me bo ta drumi ku preokupashon ku kiko no. Den e tempu ei ta pas i felisidat eterno nos ta bai tin den Hesus. Kan e ora si Hesus a hasi nos 100% kla. Kan e pone asina. Eh, mis mensahe ta. Pero semper nos lo keda rekonosé ku ta E ta e fuente, entonces ka E ta nos Kreador. Dus. Sí, sigur, sigur. Esei mi ta bisa. Nos ta bai studia, nos ta sigui studia e plan di redenshon. Amen. Bo ta keda mira ku ta Hesus eigenlijk nos ta nos Salbador. Bon, di manera semper, eh, tur rodia mester dobla, tur lenga mester konfesá ku Jesucristo ta Señor. Ora bo studia Revelashon kuater, Revelashon kapítulo sinku, bo ta mira ku e angelnan mes ta rekonosé, rekonosé Hesus komo Kreador, buig su dilanti. Right? Anto asina nos tambe, manera Isaías seis, seis, versíkulo bintidos, bintitres ta bisa, ku di sabat pa sabat, di luna nobo pa luna nobo, tur nashon lo bin mi dilanti i buig mi dilanti. Right? Dus nos ta keda den e adorashon rekonosé Hesus pa loke e ta, e ta Dios. Right? Nos Salbador i Señor. Ki bunita e dia lo ta, no? Wak e ta bisa. Nos por bai rònt af. Juan seis, 35. Hesus a bisa nan, Ami ta e pan di bida, esun ku bin serka bo, serka mi, sorry, lo no haña hamber, esun ku kere den mi lo no haña set nunka. Anto ora bo lesa e vèrs ei, ta nifiká ku fe aki bou nos, Hesus ta sasiando nos set. Fe aki bou. Bo wak Dus e ta un kos di aki pa bai eternidat. Nada no ta bai eternidat si no kuminsá aki riba tera. Awor e transformashon, e kambio di karakter ta aki bou. Anto e nos ta hiba shelu kuné. Úniko tesoro ku nos ta hiba shelu kuné ta nos karakter. Anto riba dje Dios ta hasi trakap buta su seyo, Revelashon dieskuater, versíkulo unu, Revelashon shete, versíkulo tres. E ta hasi trakap buta su seyo, Esaki ta mi yu stimá, den kende mi tin goso. Mi por mi por mir'é. Awor e ta mi imágen, awor ta den mi semehansa. Esaki ta mi yu. Sin e seyo, Dios no por rekonosé bo hinká bo den shelu. E seyo ta e karakter di Dios. Ke men di awe mi rumannan, nos ta want'é te kinan i e ta invitá nos, Ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é lo no haña set nunka, ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Mi rumannan stimá, laga e Palabra di Dios ta nos meditashon henter dia. Right? Ora bo ta traha, meditá riba un tèks, usa, kòrda riba un sermon òf skucha un kantika. Laga bo mente ta den e konan di Dios. Right? Trahando mes bo por siña den e konan di Dios. Bo kombersashonnan. Lag'é drai, pasobra e momento ku bo apartá for Hesus, bo ta sink. Tiki tiki bo ta baha. Dus awe Dios ta yunando nos e remedi aki, mi ruman stimá. Anto no tin nada otro, no tin nada mas dushi ku ègt di ta den komunion ku Hesus. Dus esei ta e yamada awe, e awa ku Hesus ke ofresé nos awe gratuitamente ku ta brota pa bida eterno. Right? Dios awe nochi ku e palabranan aki nos no a kaba, nos ta kontinuá Brother, mi otro ta bia. Sí? mas. Ora brother resa, brother resa um, asuntu di mira. Dikon Sí. eigenlijk Dios ta bisa e ta cosa e mira? Mi ker sa ta mira ku e awa? Mi ta kòrda fi kabes, brother lesa e tekst. Sí, esei ta, nos a resa laga mi wak den e parti aki. Ai, ai. Laga mi wak den kanto nos a resa. Ora, esei ta e parti ku Salomon a skibi. Unde ta atrobe la wak. E chon a bule ma pas'é bai mi mi kier sa. Arda mi djis ku e atrobe. Ruman Daniel a rese e ora. Así ta aki. E kanto, Kanto di tur kanto, kapítulo sinku, versíkulo sinku. Esaki nan Salomon ta kue e parti pa ku su ama, su, su, su futuro. Ok, pero nos ta mira tambe den meun aplikshon ta aplikashon tambe Dios ta hasi esaki pa ku su iglesia. Pone ta habri pa su stimá, ok, ku ta nos, su iglesia. Anto mira ta manera un, mi tin ku bis'é, ta manera un spese, un un yerba, un speserei, algo asina. E mas si mi ta. Mir'é, bo sa manera un zeta, manera wak si mi por wak. Sí, paso brodu, ora Hesus, baby Hesus tambe a nanse na trese mira. Sí, sí, e sabionan. Sí, e sabionan. Juist. Ya sa um, e speserijnan tambe ku Maria Magdalena, mi kier sa tambe ta tin ta brua. Sí, sí, ta un ko, pasobra e bo por traha konan kuné. Hasta ta bira, bo bisa manera un perfume, un olor dushi. Laga mi wak si, mi wak si mi por djis hañ'el. Si mi sa si e ta manera un, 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 un kruid un ko. Mi wak ku ta esaki. Sí. So se kòrda tambe Maria tambe a usa lema. E henter e kasa yena ku nos a kòrda ku henter e kasa yena ku oló. Mira aki nan por si grandi. Sí? Esei ta nardo, to? Mi tin ku wak, mi tin ku wak. Mi djis wak e mira, pasobra mi ta kòrda mene un kruid, mira e mas grandi pero. Brado, mi kier sa ke ta mene un boomschors. Dus un pida ku ta na e palu, anto e tin un holó. Esaki? Mi manda mir'é e screen. Mi no ta kò, mi no ta kòrda e honderd procent kon e kon e ta, pero esaki ta otro ko. Pero e ta e ta manera un specerij si. Kruiden la E ta e ta un yerba si e ta un kruid e ta si. Si un kruid si. Awor kò kita bai na otro ko. Si e kruid. Awor pero bo ta traha ko dushi kuné no. Ta duna smak, ta duna sabor. Pero asina, asina mi ruman, ke men Dios eigenlijk, uiteindelijk, e ta, e ta, e ta stima nos en berdad. Wanneer? E zeta aki tambe, ke ta forma uiteindelijk de Spiritu Santu ku ke duna nos. E likido Spiritu Santu ku ke duna nos. Bueno. Mi ta gradisí rumannan pa e e e hecho nos por studia huntu awenochi. Um, esaki ta e introdukshon eigenlijk di e tema, e karakter, nos no a kaba ainda, pero segun ku Peter, nos ta bai, sí? Sorry, pero m'a busk'é, e ta bisa e ta de ke men di e mira de bíblicamente, e ta bisa Sí, ta un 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 resina aromática, men un sí, yerba aromática ku sí, múltiples usos y y significado y juist. asocia con regalos o uguen of ungüentonan, un of Mm, un incencio, ke men di sí, sensia, ke men e ta duna un holó masha dushi dushi. mes, anto e ta e ta specialmente a ta bisa bo por usa ora un hende muri of un Mm. un hende ku ta sufri di algu, e ta manera un embalsamento. Sí, un Sí, bálsamo, ja. sí. Sí. E Yes. tin Yeah, multi, ja. sorry. Manera hermana Sorry. bisa, múltiple Yeah. uso. Sí, juist. Juist, juist. Danki, danki pa e parti ke mi ta uiteindelijk berdad is un specerij, un kruid, un specerij, un kruidteorie. Ok, tremendo, tremendo, danki. Nos ta bai clausurar un palabra di oracion. Nos ta reza. Tata di amor, danki Señor, ku nos por a studia awe, Tata, e karakterístikanan di Iglesia di Laodisea. I Tata Santu, segun ku nos ta bai mas diep den e tema, Tata Santu, ku bo por mustra nos kada parti ku nos tin ku nos Señor mester yega na repentimentu di dje, kombershon di dje, pues en bèrdat, o Tata di amor, bo stima nos i bo ke salba nos, ta p'esei bo ta reprendé i disipliná nos, no pasobra bo tin rabia, pero ta pasobra bo stima i bo ke pa kada un di nos, Señor, salba. Esei ta bo deseo, Tata. I yuda nos, Señor, pa nos por kumpli ku bo deseo i finalmente ta entre esnan ku lo salba. I si nos ta na bida entre 144 milnan ku lo kana drenta den e krísis, ku ta den e krísis i lo topa ku bo na bida, mirando bo binida, Tata. Danki, Señor. Benshoná tur ruman ku ta aki den. Nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok, mi rumannan stimá, danki pa boso atenshon. Tempu.